Тӗп хулара паллӑ мар фирма газ счетчикӗсене улӑштарма сӗнет. Кун пирки калакан хутсене вӗсем почта ещӗкӗсене пӑрахаҫҫӗ. Унта палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкар газ служби ятлӑ фирма хваттерсенче планпа газ счетчикӗсене лартать. Ҫӗнӗ ҫул пулнӑ май ку 500 тенкӗ йӳнӗрех пулӗ. Интернетра ку организацин ячӗ те, сайчӗ те ҫук. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳре пӗлтернӗ тӑрӑх, хваттерте газ плити ҫеҫ пулсан счетчик лартмасан та юрать. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче ҫакӑн ҫинчен Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указ кӑларнӑ. Анчах ҫак пулӑшӑва сӗнсе укҫа ӗҫлесе илес текенсен йышӗ чакмасть. Ҫавӑнпа та кун пек квитанцисем е хутсем илсен асӑрхануллӑ пулмалла, информацие тӗрӗслемелле.